pale pawl an ṭhat zia kan sim tlang ding. Leitlun ah pa hi muzin an si. Mitu ah Siama nun tampi a rak sim zo ih tampi sim ding tla a ṭul ding ka zum nawn lo ih pale pawl hi muzin an si ih leitlun tlun pumpuluk in nu le pa pawl in leitlun ih ummi hmuahhmuah minung in pa kan nei ih cu pa in duhdawttu cu lei le van sersiamtu, ziangtik lai caan khal ih in tan dah lomi, kan riahsiat ni ah kha ka fanu, ka fapa, in hngilh dah lomi, a sun a zan ih in kiltu pa kan nei. Hallelujah. Amen. Cucu pa a si. Pa hi a rak thupi tuk ih tuni ah ka pa parah ka riahsia tuk ti pawl kan um a si ahcun Pathian hmaiah ngaidam kan dil ke. Tuni ah hin sim duh tampi ka nei lo. Kan nu kan pate hnenah, kan pate hnenah ngaidam theih lomi le riahsiatnak mi kan rak nei pang a si ahcun ngaidam kan dil cio ke timi hi ka rak sim duh. Curuangah tuni ah lungawi thu sim duh tla siseh, ngaidam dil duh tla siseh, thlacamnak ding, nun aunak ding ah kan zate kan ding ding, Hallelujah chorus kan sak ding ih cu thlacamnak cu kan nei hmaisa ding. Cumi hnuah tuni ah kan zate kan ding ding ih kan pate hnen ih lungawi thusim thlacamnak le Bawipa hnenah pa in pek ruangah lungawi thusimnak le ngaidam dil ṭul pawl ngaidam dilnak le kan pa hmai ih kan ngaidam thei lomi pawl tla ka ngaidam tinak caan in Bawipa hmaiah tuni ah kan zate dingin thla kan rak cam tlang ding. A hmaisa in Hallelujah chorus kan sak ta ding. Kan kut kan thlir ding, kan thinlung hmuahhmuah, kan caknak hmuahhmuah thawn Bawipa hmaiah thla kan cam ding. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. A thiang, a thiang i Pa. Hmaisa ber ah na hmin thiang tu, tuni ah zing Pathian caan ei a hlengtu na fale vek sin ram ṭen ah tu le kumkhua ding caan i Pa, nangmah nei hla kin ang. Aw i Pa, i Pathian, Mosi khai nangmah in ko khawm ai, na ko khawmnak hmun thianghlim ah a hleng fang in. Aw i Pa, nun thar hna, thinlung thar hna, thlarau thar hna, a thar in na nunpui leh sal pah in. Tuni ah na tho le zing thiang caan ei a hlengtu na fale kin se kin nun ram ah taksa, thinlung, thlarau nun thar hnak in lam kin hruai lo kin thlawsuah tuk hram. Aw i Pa, i Pathian, Pa ni ah ti ei kin remruat hna, na remruat hnak kin kin feh hnak pum ah angnak thu na sang. Aw i Pa, i Pathian, Pa ni ah ei Bawipa sunglawi mi te nunzia le na nunzia tu tun caan ei a fehtu le a liamtu san lai caan hmuahhmuah kin pumpak ṭenah na nunzia i Pa dinhmun hmang thiamtu hnak kin khei lam kin hruai kin um hram. Aw i Pa, a tanglai caan hmuah kai tu seh i Pa, nangmah in a sunlawi hna i tu hram seh tiin caan hmuahhmuah a sung ah kin thi hna lo. Nazareth Jesuh Khrih min sawn in. Duhdawttu Bawipa, tu Tuni ah Pa in pek ruangah kan lungawi i kan pa te parih riahsiatnak kan rak pekmi Bawipa ngaidamnak kan rak dil. Tu ah ngaidam dilnak thluasuah in pek awla Bawipa. Khonlonnak tuni ah kan pa te parih kan riahsiatnak kan khonlonnak thlacamnak tla Bawipa tuni a thar in cohlan sak awla. Cun tuni Bawipa na hmai kunmi hmuahhmuah parah Pa hnen ih thluasuah cu a thar in dong sal dingin Bawipa a thar in sangka in on sak sal aw tiah thla kan cam. Amen. Kan dam sung ni ah Bawipa kan pa le ṭhatnak hngilh dah lo in kan pa le pangpar pek caan ah pek in lungawi thusim caan ih sungawi chim theitu, aw ei ding a ṭul caan ih ei ding pektu ti thei dingin fale Bawipa thluasuah thar in pek aw tiah thla kan cam. Tuni ah Pa ni ah hin Bawipa ih Pa hnen ih thluasuah hmuahhmuah co thei dingin na fale a thar in Bawipa sangka in on sak ih thluasuah in pek dingah tiin Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Amen. Hallelujah. Tuni ah pate ṭhat zia, pate sunlawi zia a sim dingin nunau kan rak ko ding ih, Esther nu hi a hmaisa bik in a hming Esther nu ti ka ko thei bik tla a si. Esther nu rak sim ding ih Esther nu Jesuh hming in kan sawm ta ding. Pate ni na ang nak thu he ni fangin, pate ning sunglawi dan zia he fate hrangah, aw, pa um mai, fate le pa um lo ai, fate mi tua siam ma mai, Michael in ka tam pui ding rel zo i le. Pate he fate hrangah sunglawi lai, lori si innsungsang hrangah. Aw, pa um lo fangin thak in nau ei, mi lakah kha mi hmai nei lo pate he innsungsang hrangah in thupui ngai i, ti he hmasa ber rel ding hiam, tunia caan ah pa nei ka um tu i sing, pa nei ko pha nei lo tu ka um tu i sing, German in kin te, fate hrangah khaizai kin thupui le pate lungkhim zawng a nung thiam tu le, pate lungawi zawng a bawn thiam tu khai. Kin thupui ngai le pate he, fate hrangah a thupui ngai si ti ka kan nak ai seh le. A pahnihnak ah pate in khai, aw, fate hrangah kai he rinsan tlak ngaingai pa i awng in, fate hrangah ngai ngam tlak mi pa i awng in, hinak he kin ka dan ah kuat tlang sing lai, ti rel le hiam, tunia caan ah, Kawlram lamah pate nei ka um tu i sing, ta hmun khat um tu khai um tu i sing, pate ning sunglawi dan zia kum si, rel te. Phone sungin ning huham ning nei dan zia. Fate hrangah thazaang i si ti zai tu rel hiam i ti bangin. Aw, Kawlram lam ai um tu, kan khat tun te ngai pa ka tar nei lai. Ka tar zai ka bawi pen lo hang na pui. Phone sungin, aw, i pa, in ko fangin. Aw, i ti niu tum ta kin chin sungah. Kin diriam thei hlawr. Pate he fate hrangah kin thazaang pui si, ti khai ning rel hiam. Fate hrangah, nisa caan ah, thawng kin khua ruah si caan ah thawng kin khua pa in, pate hmuahhmuah fate hrangah kin thawng pui si ti he rel hiam kan ngai lang. Pa cu muin a si timi kha ka rak sim ding i, leitlun ah, leitlun mihmung Khrihfa mi kan ti cun, ziangsit kan cawimawi ti le kan Pa kan Pathian, ziangkim i kan ziangkim, kan in ngahsannak bik Pathian hi a si. Cucu mi hmuahhmuah in Abba, ka Pa, kan rak ti ṭheu. A tin raw hi ziang ruangah Bawipa in pawlkomnak a si, ziang ruangah Mother Church kan ti, ziang ruangah Mother kan ti, ziang ruangah Mikhin a tin raw kan ti. Father Church ziangah kan ti lo, Pathian le kan Pa kan ti fawn. Amah thawn i pawlkomnak biakinn hi ziangah Mother Mikhin kan rak ti, ti hi malte ka sim ta ding. Ziang ruangah ti le, Bible hi Hebrew ihsin translate ah Greek ah a si. Greek in English ah, cun phun dangdang ah. Cumi ah cun Greek ca hi malte ka hei sim ta ding i, Greek ah hin ca an ngan rengreng ah a ṭhi ne amah, a phu ne amah, a nu le a pa timi hi ca a rak um. Cumi tikah a tinraw an ngannak ah khan a nu thawn an rak ngan ruangah Mother Church timi si. Cuih ruangah Mother Church a rami mi khin ti a rami a si. Ziang ruangah tiah an translate-nak ah mah i an rak ngan ruangah khan a si men timi kha ka hi sim duh i. Cuih ruangah tuni ah pa le pawl hi leitlun i minung, leitlun i kan hmuh thei thluasuah kan conak an si. Pai ṭongkam khat hin fale hnenah kum le kua in thluasuah a thlen thei, a thlen lo thei. Cuih ruangah pa kan timi hi Bawipa in amah i sangtu ding i a rak retmi a si ti hi kan in fiang zet a ṭul. Hallelujah. Amen. Leitlun ah Pathian in Eden i um, Eden hmuan sungah khan minung a rak tuah sersiam i a rak ret tikah khan leilung a lak i amah i pongtaran vekin a phaw ti kan hmu. Cumi ahcun amah i Pathian nunnak thaw rori cu cui mipa amah pongtaran hnenah cun a thaw a rak pek i nunnak a rak nei. Amah sangtu ding, amah rawlkom ding, amah i pek i cangvai dingin leitlun i um dingin, leitlun i a tuah sersiammi kilveng dingin a rak sersiammi a si. Hallelujah. Amen. Le Bible cang ka siar ke. Sentir kan ti ti ka bau cian. အခန်းကြီး 17 အခန်းငယ် 5 Kawl ca in ka siar ta ding. နောက်တဖန်သင်၏ ကမ္ဘာဦးကျမ်း အခန်းကြီး 17 အခန်းငယ် 5 နောက်တဖန်သင်၏အမေကို အာဗြဟံဟု မခေါ်ရ သင်၏အမေကို အာဗြဟံဟု ခေါ်ရ၏။ အကြောင်းမူကား ငါသည်သင့်ကို များစွာသော လူအမျိုးတို့၏ အဘအရာ၌ ခန့်ထားပြီ။ Kan siar le ke. Proverb, သုတ္တံကျမ်း Thufim, bung 23, a fate 22 ihsin 25 tiang kan siar ke. သင့်ကို ဖြစ်ပွားစေသော အဘ၏ စကားကို နားထောင်လော့။ အသက်ကြီးသော အမေကို မထီမဲ့မြင် မပြုနှင့်။ သမ္မာတရားကို ဝယ်လော့။ မရောင်းနှင့်။ ပညာကို၎င်း၊ ဆုံးမဩဝါဒကို၎င်း၊ ဉာဏ်သတ္တိကို၎င်း ထိုအတူပြုလော့။ ဖြောင့်မတ်သောသူ၏ အဘသည် အလွန်ဝမ်းမြောက်လိမ့်မည်။ ပညာရှိသော သားကို ဖြစ်ပွားစေသောသူသည် ထိုသား၌ အားရဝမ်းမြောက်လိမ့်မည်။ သင်၏ မိဘတို့သည် ဝမ်းမြောက်၍ သင့်ကို မွေးဖွားသောသူသည် ရွှင်လန်းလိမ့်မည်။ သင့်ကို ဖြစ်ပွားစေသော အဘ၏ စကားကို နားထောင်လော့။ Hallelujah. Amen. ဖတ်သွားတဲ့ ကျမ်းပိုဒ် ကျမ်းစာသူ ယောက်စီတိုင်းပေါ်မှာ ဘုရားသခင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Amen. Hallelujah. Amen. Pa cu cawimawi tlak kan si. Leilung sersiamtu kan Pa, kan Pathian, kan Pa ziangkim, ziangkim i kan ziangkim. Kan ih lai caan i in kilkhawitu, kan mangbang caan i in bawmtu, kan ziangkim kan Pa, kan Pathian kan cawimawi, cumi sangthlawptu, nunnak a thawthu neitu kan Pa, mipa, a va thupi em. Mipa pawl, lamzin i zuri menmen ding nan si lo dan cu maw? Hallelujah. Amen. Nan dinhmun hi a sang tuk in Bawipa in a lo pekmi a si. Dinhmun sang zet i um nan si ti hi mang ringring au la cun, lamzin kiangkap ah khawmtlu ah Kawl dawr ah cun na feh ding ka zum lem lo. Na pawisa nei hmuahhmuah hi zu dawr ah fing in ka zum lo. Zu man na bai in ka zum lo. Na taksa a siatnak ding number 4 na hmang in ka zum lo. Khaini na hmuam in ka zum lo. Hi na taksa hi Bawipa in a lo hmang duh i, amah i sunglawinak ah, amah i image, amah i pung hi, amah i lannak dingah a lo duh i, a lo sersiammi mipa thluasuah co zetmi na si. Hallelujah. Amen. Nu pawl hi mipa kan cang thei lo, kei tla. Kan min ngannak ah Reverend Doctor Ruth ka si. Ka dinhmun ka thei, nunau ka si. Nunau cu let ṭhau kan si. Mipa bawmtu ding dinhmun lawng kan si ti keimah tla ka fiang zet. Nan Bawipa in amah ka rak duh zet, amah ka hril i, Bawipa in hmang aw maw ka ti ruangah Bawipa in in hmang vivo le sangka in rak on sak men a si. Nunau dinhmun cu pasalte bawm ding a si. Curuangah mipa cun rian a nei ding. Hallelujah. Amen. Mipa cun rian a nei ding, a bawmtu ding cu a nupi a si, a sintin si. Mipa pawl in rian a nei lo a si ahcun nunau in bawm ding a nei lo, a buai thlang, a dinhmun ding a thei nawn lo. Kan theihthiam maw? Innkuan sungah, innsang sungah, mipa pakhat in rian a nei lo a si ahcun a nupi in ziang si a lo bawm ding? Arngeng maw lo kheuhsak men ding, ziang nan ei ding? Nan fanau le ziangtin nan cawm ding? Rian na nei hi a va ṭul em, mipa pawl. Mipa tungso na si ahcun rian nei dingmi kha na hawl a ṭul zet. Rian na nei lo le zamrang takin hawl aw, na nupi in bawm ding a nei lo pangah na nupi in rian a rak hawl ve ding i, cutikah rian a nei ding, nang a lo bawm thei nawn lo tikah ziang an thleng ding? Nan income, nan pawisa lut a bang thlang tikah na cak sawnnak cu ziang si? Na tharum hlawng si. A tawpnak ah ziang si? Na nupi na beng thlang ding. A bulpi cu ziang si? Rian na nei lo ruangah si. Cuih ruangah Bawipa in mipa cu lu sawn ding i a lo renmi cun rian nei awla na tang i um dingmi nu cun a lo bawm ding i ziangtik lai kangah a boss in a si ringring ding. Hallelujah. Amen. A takin kan hmang thiam ke, a thupi ta. Cuih dinhmun cu mipa pawl neitu nan si. Nan dinhmun a sang em? Tuni ah hitawk ah pangpar an lo relsak, a awm tuk kho kho. Ziang ruangah? Pa Pathian leitlun pumpuluk neitu kan thangṭhatmi, kan ziangkim i kan ziangkim, zani lai caan khalah ka Pa kan ti theimi, kan hrangin ever, ever ready i rak ummi, cu i sangtu na si ruangah na nupi na fanau hrangah ever ready i na um theimi kha a va thupi em. Hallelujah. Amen. Cuih ruangah na battery charge innak ding cu zu a si lo, vancung lam tha thawn i battery na charge in ringring a ṭul. Hallelujah. Amen. Van Pathian i sangtu na si ruangah amah hnenah battery na charge in ringring ding. Pathian thu thawn, hla thawn, fimnak thawn, ziangkim, ziangkim i na Bawipa i hnenah, nangmah i boss hnenah na sangtu, a sangtu na si kha thei ringring aw. Bawipa, fate panga in pek, fate pakhat in pek, pahnih in pek, keimah in ka zoh thei lo. Nan nang hi ka pa na si i, na sangtu in in ruat i, sunglawi zet in ruat ruangah Bawipa, ka nunnak ah hin himi fanau cawm thei dingin nangmah i caknak in ruan suh aw, kan ti hi ka phat a va ṭul tak em. Amen. Amen. Curuangah tuni ah cumi nei ve lo, meithai pa nei lo dinhmun cu a va har ding ve maw? Cuih ruangah pa pawl, pa kan lo nei hi kan sunglawi kan ti tuk. Nenu le ka bia pakhat ka ra siar ta ding. A va thupi em. Hallelujah. Cuih ruangah pa pawl hi muzi nan si tinak hi ka hei sim duh le. Xerox copy a set cu nunau a si. Machine, Xerox copy machine brand ṭha tak cu nunau hi a si i, ca hna kan copy tikah muzin a si lo meitu cia cu copy tikah a suakmi kha a ṭha dah lo, a fiang lo. Cuih ruangah nu le pa hi muzin le machine ṭha zet kan si a va han ṭul em. Machine ṭha zet ahcun muzin ṭha zet, Kawl thawn i, zet thawn i computer i kan draw chuakmi muzin, sign kan thuhnak mi fiang zet cu machine ahcun than sehla a suakmi hi a kel vekin a suak. Hallelujah! Amen. Cuih ruangah tuni ah na fapa hi nang nak i sang ding na duh ahcun muzin ṭha zet na si a ṭul. Hallelujah! Amen. Machine ṭha zet nupi na nei a ṭul. Amen. Pi dan cu. Cuih ruangah pa pawl a men sawhsawh in nupi ṭha na nei thei zik lo. Na tlangval lai i si hin na in sersiam a ṭul. Cumi lawngah na level pi ding. Nupi ṭha tak Bawipa na lo pek ding i, machine ṭha tak a si ding i, na saduhthahmi, mi bang seh hi vek fa hi ka va duh em timi cu na nei thei ding. Hallelujah. Amen. A thupi dan. Cuih ruangah tuni ah muzin a si, mipa pawl nunau kan si ve thei lo a poi ta. Bawngbi ziang ṭhat khat, ṭhat za man hruk sehla, ka sam tawi takin met sehla, ka himi hmuahhmuah hi aa tan man sehla, surgery ziang tlukin paisa sem in tuah man sehla, mipa ka si thei lo. Ziangah ka thisen zungzam ah nunau sinak dingin Bawipa nunau sinak a rak than zo ruangah siavuan pawl in in tuah sersiam thei nawn lo. Alexander Great in ziangtin a ti ti le, ka thi ni ahcun in vui tikah siavuan pawl in ka ruang hi thlanmual ah in zawn sehla a ti. Ka hawl ciami sum le pai hmuahhmuah ka leirang ka cak thawn a khin in khin sak ding a ti. An mangbang nasa. Ziang ruangah kohhran upa pawl a fial lo? Ziang ruangah lunge pawl a fial lo? An ti, mak an ti nasa. A san ziangah ti le, siavuan pawl in nunnak hi an tuah thei lo timi hi an run thei lo, an san thei lo. A tiktu caan ahcun an thi mei ti hi fiang takin mipi hnenah a sim duh ruangah siavuan pawl in ka ruang hi rak zawn sehla. Alexander cu kum 30 le ti hrawngah malaria natnak in a rak thi. Hi tluk kim i ralṭha, ralkap bawi lianpi mi hmaiah zam dah lomi kha thihnak cun a hnenah thu a rak sim tikah siavuan pawl in an san thei lo. Tuni ah unau, mipa na sinak kha a hlo dah nawn lo ding. Ziang tlukin nunau vekin angki nunau deuh. Ziangsi tein thai tlangval vekin feh hman awla na danglam cuang lo ding, mipa na si thotho. Cuih ruangah tuni ah kan lunge pawl, mipa pawl, mipa takin an cei awk hi a mawi si. Nu vekin cei hi a mawi lo, a rem aw lo. Pa takin an in cei aw. Mipa nan sinak si. Mizoram i Tuarpui hatah thiam zet khan, Tuarpui, ziang vek pasal na duh? Ti. Ziang vek i mawi si, ziang vek qualification nei maw, ziang vek san maw na duh? A ti. Mipa ka duh, a ti. Cuih ruangah mipa hi nan dinhmun hi thlak thei a si lo i, Bawipa in amah sangtu i a lo retmi si, sunglawi zetin na hman a tum. Cuih ruangah tuni ah pale pawl, kan dinhmun sunglawi zet i Bawipa in sersiam i sunglawi zetin kan hmang ke. Nu le pawl in kan pale sunglawi zet ih Pathian in sersiamtu ih a tuahmi hi sunlawi zetin kan pa kan duh tak kan ti ringring hi a va ṭul em. Ka pa cu zianghman a thiam lo pi, ka pa cu zianghman a thei lo pi tinak thinlung hi kan ret lo ke. Hallelujah. Amen. Kei ka pa hi a hmel a mawi tuk lo nain mi in amah le capo thiam tuk. Kan nauhak lai ah capo ṭheu, kan rak ningzak tuk. Na pa cu a mawi lo nain nanmah cu nan mawi si, na nu nan zon nan ti. Nain ka pa hi kan zon sinsin, upat sinsin ah amah tla mawi sinsin maw? Ka pa mawi lonak zianghman ka hmu dah lo e, ka pa hi ka ngai tuk ka ti. Cuvek thinlung cu kan nei a ṭul ngaingai. Kan pa le kan ziangkim Leitlun minung Khrihfa pawl in Pathian cu ziangkim ti theitu a si ih, ziangkim neitu a si kan tehkhin hi a tum tuk maw? A tum e. Cumi sangtu ih Bawipa in a lo retmi a si. Leitlun ah uk cho dingin mipa pawl ih a lo ruat si. Leitlun minung ah hmuh thei pawl uk cho thei dingin amah aiawh ih cangvai dingin mipa pawl ih a lo ruatmi a si. Ka tahhrimmi a sang men tla si men thei, sang lo khaw. Cumi dinhmun hawk nan si. Nan dinhmun hi a sunglawi tuk aw. Cawimawi tlak nan si. Curuangah tuni ih a rami pawl, pa pawl, mi tla kan sim ke. Kan dinhmun ṭhat zia hi um menmen ding kan va si lo em? Zan ah khawm tikah kha le ka nupi, ka fanau kan khawm ke, Baibal cang kan siar ke, Baibal kengtu na si dah maw? Maw nupi te hngak rero ih thinheng hnu ih ra. TV pawl hung puai awk duh dah lo. Tuzan cu kan ti lo mai ke, rak nei mai au. Kan ti maw pa pawl? Hmaisa bik ah pa pawl hi profet an si. Mitu ah Mosi kan hmu, Noah kan hmu. Nau in a rak sim zo. Profet an si hau kho. Profet kan timi cu Pathian hnen ihsin leitlun minung pawl hnenah an theih dingmi ṭulmi pawl sim dingtu an si. Cui dinhmun cu pa pawl ih dinhmun a si. Hallelujah. Amen. Pathian hnen ih thutang, Pathian hnen ih thuthar a ṭha ṭha na fale hnenah sim ding na nei dah maw? Na nei hrih lo bang a si le, tu ihsin neih tum aw. Na hna so awla Bawipa ih lamah, na mit Bawipa ih lamah len so awla, na thinlung Bawipa ih hnen lamah, Bawipa nupi duhum tak in pek, fanau duhum tak kut ke kim te in pek, himi le pawl hi lamzin ṭha ka fehpi theinak dingah Bawipa lamzin ṭha in kawhhmuh aw, fimnak rema na hnen ih a thleng ih a ṭul em? Profet na si, vision nei ding, nan sungkua hrangah hmailam zohtu na si a ṭul. Nan hmailam kar 10 Israel pawl Kanaan an luh tikah, Jordan an kan tikah, puithiam pawl, Pathian rianṭuantu pawl ziang si, tong 20 hmaiah, mipi hmaiah an feh. Cuih ruangah zumnak lamah tla pa pawl hi nan fale, nan nupi le nakin tong 20 nan cak sawn, a sau sawn, nan thei sawn, nan nunpi sawn hi a ṭul. Hallelujah. Amen. Profet na si, vision nei ding na si, le thlarau lam hruainak ah puithiam na si. Nan innsungsang serhtannak, nan innsungsang serh le sang, nan innsungsang raithawinak hmuahhmuah kha cohlangtu ding na si. Maw na nupi si ringring ṭheu. Nang cu YouTube ah na buai, game ah na buai, maw na hnaṭuan na bang hleice maw tuni cu tam deuh dawh. Nitin hi tuni cu kan hnaṭuan a tam tuk in na ti ringring pang ke. Caan hin a lo liampi rero ih na saduhthah na thleng dah lo ding. Ziangkim neitu hnenah na nupi, na fanau le na hruai dah lo ahcun, leitlun ah na saduhthah na thleng dah lo hi, mi rethei pa, mi hnen ih cawi ringring pa, tlasam ringring pa kan si pang ke. Cuih ruangah mi a cawi theitu, mi a bawm theitu, mi hnenah hotu si theinak sinak cu ziang si? Mah innsungsang ah puithiam sinak dinhmun ṭha te ih hmang theimi profet simi hi Bawipa in a khaisang thotho a si ti kan fiang ṭul. Hallelujah! Amen. Cumi ka si thlang ding titu hmuahhmuah kut kan beng ke. Kha le tuzan ihsin kan thok ke. Le pathumnak ah ralvengtu, pa le pawl hi ralvengtu nan si. Ralkap bawi tla nan si. Ralkap bawi le ralvengtu le ralkap pawl cun an ral an thei. Ral do dan ding an thei. Ziang cisan an ṭul an thei. An ralmi pawl dinhmun an thei. Tuni ah pa, nan innsungsang ah ralvengtu na si ahcun na ral cu ziang si, nan ral cu ziang si, nan innsungsang ah thil ṭha lo a ra thleng maw? Kan innsungsang ah ziang dinhmun a um, kan ram dinhmun ah vuanci tla na si. Kan ram ah ziang a ṭul, kan ram sungah, kan inn sungah, ka fale sungah, ka fa himi sungah, ka fanu, ka fapa, a mimal cio, dinhmun cio tla na theih a va ṭul em. Fale suah ni thei lo tla pa tampi kan rak um pang ke aw. An thei maw? UN in ko zik zongah zan lam ah luat nga ti vek cu cang i cang lo. Kei ka pa cu kum 92 a si nain a fale pawl suah ni a hngilh dah lo. Tar at a nei lo ziang ruangah Bible si a. Bawipa ṭihzah a thih ni tiangin Bawipa thangṭhat. Biakinn a feh. Cumi thluasuah cu Bawipa hnenah a um. Cumi cu kan nei ke. A va thupi em. Curuangah kan fale pawl in tuni ah ka fa a hmel hi a ṭha maw? A zing thawh a nuam maw? A ngaihtuahnak a mut a ṭha maw? A khansa ṭhet ziang si ka fanu hi tuni cu a va hlim lo ve. Bawi, na dam lo maw? Bawi, ziang ka lo tuahsak ding, take care of na a va ṭul em? Pa pawl, a nu na thei ding a, a nu lawng lawng hluai le ṭhawh nei ṭha tuk lala, amah cu menmen tla kan rak si lala ke. Kan nupi te hi vuanci cho ah kan ret i kan ni payin ah kan um ṭheu hi a poi tak. Cuih ruangah nupi vuanci cho i um i mah a payin i um pawl cu maw sungkua hi maw thluasuah a co ding zah in a co dah lo khaw. Cuih ruangah kan innsung ah hin a thil fate maw kan timi mi pu chuangah nupi in rawl a rak suang i a meh a kang zik thlang ti a thei rero a pasal in khi na meh keu khi a kang zik ho khaw a bel maw na suan ming tu a ti. A mei va phit ve mai sehla. Kut a nei lo maw? Cuih ruangah cu dinhmun cu nitin i kan let ṭuih pawl a si ruangah ka simmi si. Pathian thu thawn a pehtlaih lo tiah kan rak ti pang ke, a ṭulmi si cumi pawl muahmuah kha. Cumi cu na fanu, na fapa in a rak zoh ringring i na generation hrangah thil ṭulmi ho kha na tuah. Na fapa in Aw, pa le pawl cu himi dinhmun maw ti a lo zir rero ding, na cithlah kha thluasuah a co thei nawn lo ding. Cuih ruangah tuni ah pa hi model na si i na fa hrangah tahhrimmi model na si a va ṭul em. Ralvengtu na innsungkhar dinhmun na theih a va ṭul em? Wencicho na ram sung i thil, na innsungsang i thil ṭulmi, nan account sungah ziangzat a um, ziangzat si leiba kan nei. Na dam lo lai ah, na na ṭuan thei lo lai ah, na nupi in ziangtin a rak tawlrel. A va ṭul em, cumi hmuahhmuah cu kan thei, a va ṭul em innsungsang ah hin. Na ṭuan tlung, inn thlen hlan ah nam zo hi kan tam tuk. Cuih ruangah kan dinhmun hi kan check fel ṭul. Bawipa in amah sangtu in retmi a si. Tuni ah cawimawinak kan lo pek ni ah nan mawhphurhnak a san zia hi kan lo cawimawinak hong khawh. Ziang ruangah dinhmun sang ah kan lo ret sal si tinak si. Le palinak ah pa cu driver a si. Mawngtu, sungkua mawngtu a si i na fa cu nangmah ih maw lungsin watana pa a zet na si cun watana pa a zet ve ve thei. Na mawngnak nak ram ah khan na sung le kua zan feh ve vivo mai ding. Zu ding rero pa na si le cu na fa na tute kha zun ding rero mai ding. Kawlram ziang ruah kan tlansan. Nga lo tam lu ma lo me nga pio ta lu be lo. Cuih ruangah kan tlansan mi si lo maw? A cumi thotho kan innsungsang ah kan lak lut a si le a poi tak ding. Cuih ruangah kan nupi te ihsin kan fate tiangah driver, wiriya nei zet, fel zet, Bawipa ih lamzin ah, lamzin zim sawn ah, a kau lam si lo, leitlun nomnak si lo, hausak le lennak lawng duhnak si lo, Pathian thu ah lamzin te ah a fehtu, a fehpitu kan si a va ṭul em. Hallelujah. Amen. Bawipa ih hnenah caknak lak aw, na cak lo, na ti thei lo, na minung sinak in na tlin lo pi. Ziang ruangah leitlun hi a sia tuk thlang ih kan neh thei lo pi, nan neh theinak Pathian Thlarau pek zo in na um ih, cu cu cangvai tir aw. Nangmah cangvai hlah, na sung ih um Thlarau kha cangvai tir awla, zaang takin vanlam thaw thawn na nupi na fanaute kha na fehpi thlang mai ding a si. Hallelujah. Amen. Na ṭongkam suak khan hriak a rak thih thlang ding ih, Bawipa in peitei a rak si thlang ih, na ṭongkam khat cun mual a rak nei thlang ding ih, na thlacamnak in mual a nei ding ih, na fate parah kut na ret ding ih, thla na cam ding ih, an dam mai ding a si. Cumi sunlawinak hmuahhmuah, cumi caknak hmuahhmuah cu na hnenah pek zo um a takin hmang suak aw. Hallelujah. Amen. Le kan fate ih kan duhdawt zia kan lantir a ṭul. An hnenah caan kan pek a ṭul. Duhdawtnak cu thil ti tel lo cun thi a si. Zumnak cu thil ti tel lo in thi a si. Cuih ruangah kan fale ih kan take care-nak, kan ka yusainak, kan duhdawt zetnak hi kan lantir a va ṭul em. Mawite, tho thlang maw? Good morning. Thil ṭha zirtir aw. Habit ṭha. Nidai, nidai habit nunzia ṭha zirtir aw. Zirtirtu na si. You are a teacher. Teacher na si. Teacher timi cun zirtirtu a si. A nunzia na fa kha a rak suak ih zianghman a thiam lo. Thiamnak ding lamzin fiahtu cu nang cu Bawipa na hluai tuk lawmmam ih Bawipa na duhdawt tuk. Bawipa ih na assistant ah na ret tuk lala. Bawipa hnenah ap ṭheh mai. Mah cu duhdawtnak ah kan si pang ke. Pale pawl hi hero nan si. Na fale hrangah, na fale humhimnak ah hero na si a ṭul em. Na duhdawtnak na lantir ih na fa hrangah na nunnak na pek ngam ringring ih a va ṭul em. Khatlam ah cawimawinak dingah kan pale hi kan hrangah hero an si. Kei ka pa i ka ti phun li, cang o sia ci, cang o a rak ṭuan. Mi zapi ka sim lo ding, keimah in let tuih, keimah i khansa chet. Ka pa hi ziang ruangah ka upa sinsin, ka duhdawt sinsinnak a ṭhang sinsin ti le ka hrang i thil a tuahmi hi ka hmuh ruangah a si. Hallelujah. Amen. Cui ruangah na fale pawl an upa sinsin le nangmah an lo naih sinsinnak ding cu a fate lai i, a nauhak lai i, a par in a timi sin ho kho a lo duhdawt sinsin ding. Ziang ruangah kedan ṭha ka pan a thei, a mawi mawi a thei. Mandalay Rangoon ah TTC tlawng si a pawl tintan an feh. Thil ṭha ṭha cu an hmu e. A nei sun a ṭi e te hin ziang a rak lei. A fale hrangah thil ṭha ṭha in rak lei. Ani cu a kedan hman hi si hman thu thei lo in a kuai zik tete hi a hruk timi ka hmu ṭheu. Cumi cun ka pa duhdawtnak hi in theihter vivo. Ka hrangah hero a si. Ka hrangah nunnak pektu a si. Thiam ka zirnak dingah, nunnak ka nei theinak dingah, Philippines ah Bible tlawng ka kainak dingah ka pa kum 75 a si zo ah a innpi in pawngsak i vanzam lian le hman in leisak. Cu lai ah tengkhat hi a har tuk. Tengkhat a olnak hi kum 5 kum 6 lawng a kho. 97 lai hrawng ah cun tengkhat hi har tan. Mi cawi ding um lo, cawi hmanh ah a ṭu. Duhsak tak cu khun hi ya khai nung thawn si. Duhsak lem lo cu seh ya khai nung si. Cu lai fang ah ka nu le ka pa tar zomi in ziangtin ti, an nunnak in pek i an umnak inn hman hi sianginn tlawng in kaitermi si. Cucun tuni ah Pathian rian ka ṭuannak ah in cakter zetmi a si. Ka um duhdah thei nawn lo. Cun tluk i ka nu le ka pa in phu a kha an rak pek maw? Kei hin nitin ka um menmen pi ding ka ti ṭheu. Cu ruangah kan fale nen i kan pek i a thlawn dah lo. An kawm tikah, kan um nawn lo tikah tla an hngilh dah lo. Cumi cu nu le pa in kan pekmi a va ṭul em. Siar thei zet dingin hmanhmai ya ya i an tuah thei dingmi, an thei dingmi a phu kha kan pek ṭul zet. Hero kan si a ṭul, an hrangah thunun pek ngammi, kan nei muahmuah caan ngammi kan si hi a va ṭul tak em. Le pakhat lehnak ah kan pale pawl hi kan rualpi an si. Rualpi ṭha na si na fa hrangah. Tulai ahcun fa malmal hi kan rak uar i, u le nau suahpi nei loin fa pakhat te lawng tla kan rak nei. Kan har tuk a. Lo e, mei fa pakhat hi a tawk zo kan ti. Kan fa rualpi a nei lo, a tawpnak ah rualpi a hawl i rualpi ṭha lo a thleng ṭheu. Cu ruangah na fa hrangah rualpi ṭha rak si aw. Nu bik na fa hrangah rualpi ṭha si aw. Rualpi ṭha cu ziangkim a sim theinak si dingin sangka in ong ṭheu aw. Voikhat khat cu pale pawl zaum zetin kan um khat ṭiṭin, minung, ti aw. Ka man hrih lo. Caan pek aw, ka yu saih aw. Pa, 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 pa. Aw, ziang si bawihte. Thindam takin smiling face in na fanu harnak, na fapa harnak kha phisintu ding na si. Hallelujah. Amen. Na fanu khan, na fapa khan ṭul a neih ruangah a lo komi si. Ziang si, phisin sak aw. Kan Pa, kan Pathian hnenah kan ṭul, kan sammi, kan sim rero hi in ka yu sai lo sehla ziang tlukin a na ding. Cuvekin tuni ah na fa hrangah pa na si, a ziangkim na si i a au rawl hi rak ngai sak aw. Zirhtu na si. Le a tawpnak dingah pahnih te sau tuk zik thlang khe. Pa pawl dinhmun a thupi dan. Abraham dinhmun ah kan zoh a si le, Abraham cu profet sinak dinhmun ṭha te a rak kai ih, a Bawipa a zum zet ih, a thutiam a pel dah lo ih, Bawipa khi hmuh thei lo lam in a hmu ih, a thlun ih, a cithlah ah, Isak ah, Jakob ah, Judah ah, Israel miphun Bawipa ih mihril an rak si ih, tuni tiangah an ram paisa khi a man a ṭha bik ih, ralthuam ṭha ṭha nei an si. Bawipa ih thluasuah cotu an rak si. Hallelujah! Amen. Cucu khui ihsin si? Abraham ih Bawipa ih zumnak ihsin si. An pa, an pa, an pa tisa nei tuk ruangah a si. Cuih ruangah generation na fehnak dingah rinum zet ih Bawipa na thlun ih Bawipa ih duh vek ih na feh a si ih Bawipa ih Thuthang ṭha vek ih na feh a si ahcun, Baibal kan siarnak ah Genesis bung 17 cang 5 ah, Abraham kan lo ti nawn lo ding, a lo ti nawn lo ding. Abraham, mi hmuahhmuah ih pa na si thlang ding a ti. Hallelujah! Amen. Tuah zumnak ah tla kan pa a rak sinak cu cucu si. Cuih ruangah tuni ah pa le pawl, na generation a ṭhatnak ding cun nangmah na ṭul si. Hallelujah! Amen. Thangṭhat ni ah, cawimawi na don ni ah, cumi thluasuah cu co ve aw. Pa si a tling lomi siatnak malte kan sim ke. Samuel a kuat khat pakhatnak ah, a tumpi pahnihnak ah ziang kan hmu ti le, Eli, a pathumnak ah, Eli parah ziang a rak thleng. Eli cun a fale pawl a duhdawt tuk ruangah lalnak a rak pek ih, sa ṭha ṭha mi zinpu zawnnak kha an rak ei tikah Bawipa a thinheng ih, ziang ruangah keimah nakin na fale na cawisang ih dinhmun ṭha na pek ih nan thau ṭheh a si lo maw? Izipt ram ah na pu le Aaron le pawl cu ka hmaiah an feh ih, keimah ih rianṭuan dingin puithiam ding ka lo ciahmi, keimah hmai ih feh ding le keimah thawn ih feh tlang dingin nannih cu thluasuah ka lo pek zo a si nain, tu ah hi ka lam let zo, ka lak let zo. Tu ihsin cun na cithlah rengreng ah a san lai ah a thi ding ih tar an um lo ding. Puithiam hnenah hnaṭuan ding an va dil ding ih, puithiam thawn cun hna an ṭuan thotho ding nain, dil cop in mi kut takah an ṭuan ding a ti. Cucu riang ruangah an pu Eli fel lo ruang a si. Cumi an cithlah hmuahhmuah cu rei dam lo ding, an nunnak hmansa an san lai ah an nunnak a lo cingcing ding a ti. Cuih ruangah tuni ah Pathian in thla in suah ding ih tu le fa kan nei lai ding. Kan tu le kan fa hin mi parah thuneitu an si kan duh maw? Tuni ah kanmah hi kan va ṭul tak em. Hallelujah. Amen. Tuni ah tawkah Proverb tingkupi pua si dawi a pai sa ka khu na thang lo. Kanmah in cawisangtu, in tuah sersiamtu Pathian ih Thuthang ṭha vek hi kan feh ih, leitlun ah tui a dam lai pawl in kan nu kan pa te cu ṭihzah zet ih an thu vek hi kan feh hi Bawipa ih thluasuah kan conak ding a si. Hallelujah. Amen. Le cumi hnuah thu malte ka bia malte ka siar ta ding. Thlafam ka can ni cun ka thih ni ahcun a ti. Na mitthli a tlak ding ih hmanseh ka thei nawn lo ding. Tu ah ṭap sawn mai aw a ti. Pahnihnak ah pangpar mawi takin pek ding ih sinain ka hmu thei nawn lo ding. Tu ah pangpar mawi in pek mai aw. Pathumnak ah ka ṭhatzia ka thu na sim rero ding ih in cawimawi rero ding ih nain ka thei nawn lo ding. Tu ah in cawimawi sawn aw, in fak sawn aw. Palinak ah ka thlin lonak le ka santlai lonak hmuahhmuah kha in rak hngilhsak zo ding ruangah in rak hngilhsak zo ding ih nain ka thei nawn zik lo. Atu ah hin in hngilhsak mai aw. Ka santlai lonak hmuahhmuah kha in hngilhsak awla in ngaidam aw, a ti. Hallelujah! Amen. Pathian nawn lo ding, atu ah in ngai sawn mai aw," a ti. Cule a paruknak ah, "Ka kiangah caan tam sawn hmang sehla na ti ding ih, nain kei cun ka thei nawn lo ding ih, ka um nawn lo ding ih, cuih ruangah caan tam sawn kha tu ah ka hnenah hmang sawn mai aw," a ti. Hallelujah! Kan duh tawnmi le kan ngaisanmi cu kan caan a tam bik hi kan pek ke, kan cawimawi ke, kan porh ke, kan fak ke, lungawi thu kan sim ke, kan ngaidam ke. Hallelujah. Cuih ruangah tuini ah pa le pawl cawimawi ni ah himi thu hmuahhmuah sim thei ding ih Bawipa in caan in pek ruangah ka lungawi. Kan thusimmi hmuahhmuah kha kan fiang ke. Pa pawl in rian kan nei ke, nu pawl in ṭuan ding a nei lo pang ke. Cuih ruangah kan zaten Abraham ih thluasuah, pa ṭha thluasuah kha co dingin kan zaten Bawipa in thluasuah in peksak hram seh. Amen. Kan rak cam ta ke. Hallelujah. Bawipa, na hming kan lo thangṭhat. Tuni ah ni sunglawi zet ni, pate ni hmang thei dingin caan ṭha in pek ruangah na hming kan lo thangṭhat ih, Bawipa, nangmah kan Pathian kan ziangkim na si vekin, hitawk ih um kan pa le pawl hi an nupi fanaute lakah, leitlun ah mi hnenah pa ṭha an si thei vivonak dingah Bawipa, na thluasuah thar in Bawipa in luantlak tir aw. Thluasuah in rak peksak aw tiah thla kan cam. Pa in pek ruangah kan lungawi. Tuni ah pa ṭha ṭha in pek ruangah kan lungawi. Baal hmai kun dah lo pa in pek ruangah kan lungawi, Bawipa. Amen. Hallelujah. Bawipa, Baal hmai kun dah lo pa ṭha taktak hi leitlun ah damsaunak, nunsaunak in peksak awla, na thufim ṭha ṭha thawn an fale, an nupi le kaihruai thei dingin caan ṭha pek lai aw. Lamzin ṭha onsak vivo awla, Bawipa, nangmah ih thu a thar in theihtir ṭheu aw. Na aw mawi theihtir ṭheu awla, lamzin ṭha theihtir ṭheu awla, Bawipa, na hmel hmuhter ṭheu aw. Thluasuah pek awla, an fehnak phunkip ah thluasuah co pa, nangmah hmel dongtu, nangmah ih mawinak cotu an si vivonak dingah thluasuah le nunsaunak le damnak, tarkun tiang ih nangmah hrang ih lungawi aipuang in a ṭuantu an si vivonak dingah, pa ṭha pa sunglawi an si vivonak dingah thluasuah in peksak aw, tiin Jesuh Khrih min thla kan cam, kan Pa, kan Pathian. Amen. Lungawi. Fapa Jesuh Khrih ningheu ngaihharnak le Thlarau le Thianghlim umpui kong hoihnak tu, tuni a caan i a khawmtu ning vek sen bu mah kumkhua in umtu camcin hram seh law. Amen.